Maksud teukeudi droeneuh éh rumoh bèk neuteubiet-teubiet, bèk neujak saho, neutôp pintoe-pintoe, neutôp jeuneula, neupeuleueh lampu-lampu. Ék yakin na bu di rumoh? Bèk neuteubiet lam kama, itamong bu lam kama, ya ap labah droeneuh. Ék yakin? Ah, berarti droe keudroe geutanyoe mantong ragu, kiban tapeuyakin gob. Pakon hana yakin? Hana Allah Taala. Man geupeugah lé ureueng tuha jameun, meunyo hana tausaha, pane hareuta iteuka manyang. Hai nyan nyoe, meunurot ureueng nyan peugah. Tapi dalam Al-Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ho tamé ayat Quran nyan? Nyan nyang neupeugah lé Nabi bak nyoe. Tidak ada satu makhluk pun yang telah hadir ke dunia yang ka lheueh geucipta lé Allah, kecuali ubena makhluk yang ka lheueh geupeuna lé Allah, makhluk nyan ka lheueh geukeubah raseuki dalam, gohlom lahé tanyoe ka lheueh geukeubah raseuki lé Allah. Nyoe, meunyoe nyoe jatah geutanyoe, pasti geutanyoe akan, soe awai lahé tanyoe ngon na tanoh blang ilong teungoh. Na roh tanyoe peugah teung. Na roh tanyoe koh lueng. Ka lheueh na awai na keurôi. Nyan inan sumber nyang neupeugét lé Allah. Gohlom lahé tanyoe ka lheueh neupeugét ujeuen lé Allah. Seulama ujeuen mantong itreun, nyan na rahmat mantong geujok lé Allah. Karena dimulai inan neupeugét sabab lé Allah dan meunan sipat palai. Itanyoe hai tem yakin dikeunan, sawa tukang lawan Quran. Gob pun na roh gob yak peubawa geutanyoe hai bi beuet Quran. Hana. I Nabi neupeugah, "In tamassaktum bihima," gata nyang tem patéh Quran, hana susah. Tapi, peue tapi? "Wala yazidudz dzalimina illa khasara." Beurangkapeue ayat tabaca, beurangkapeue surat tabaca, beurangkali kitab tabuka, meunyoe tanyoe ahli desya, hana ceurita bahagia. Han tapatéh. Nyan bèk lé tapeugah gob, droeneuh hana yakin ata lôn peugah. Ilôn meudroe nyan nyan hana gob paih. Pokok peugah keu droeneuh. Até meujen-meujen teuh nyoe karena Iblih hai minah-minah. Teukeudi lôn peugah nyoe bèk neujak-jak saho nyoe neuwoe inoe nyoe neucok bom sabah neumeuratéb 3 minggu saho bèk neujak. Bu-bu bèk neupajoh, neungieng ék troe peue han. Neuseuôt han, tapi até ka neutreun teuh neupeugah, "Oh, geupeugah Abiya." Na sakét lagèe gobnyan, gobnyan nyoe hana geupajoh bu hamang geuh. Hai, tanyoe siuroe jeuet yoh ngon kosmos. Lakoe ata han taturi meunan tapeugah. Itanyoe mantong tayakin troe bak bu. Padahai até hana tapajoh bu kan troe tiga. Lewat mangen pruet na deuk teuleuh. Han, até ka lewat deuk troe. Hah? Deuk teuh meusi tanyoe teungoh malam, teungoh malam deuk teuh. Lam teungeut teuh, nyan pasti teulumpoe tanyoe taruboh sarimi. Ruboh nyoe, ruboh jih, tagun nyoe, tagun jih, nyan deuk teungoh malam, hai tableut mantong lam teungeut. Nyan meunyoe deuk lam teungeut, geutanyoe talumpoe tapajoh bu cukup mangat. Na talumpoe pajoh bu lam teungeut? Nyan karena teungoh deuk teuh. Ira kutereng meunan. Nah, nyan bak taduek nyan lalée ka na teureumpok pajoh bu, dudoe meuteungeut teuk-teuk, nyan teuka teungeut teupoh-poh 3 malam. Hana tatuho taju nyan deuk ka deuk, ka neumita hana mita lé, meuteungeut lam deuk nyan. Nyan pasti droe ku lam teungeut nyan, woe bak jameun lom. Nyan sang-sang ka kujak u dayah keulayi, ruboh sarimi, croh ureueng phon, pajoh bu, kôb mangat. Teungoh deuk sabab. Deuk lam teungeut. Lam lumpoe geubi bu keu geutanyoe lé Allah. Teungoh jaga teuk-teuk han geujok. Hantom neulumpoe deungon neujak u keudè neujak jép indue. Nyan teungoh grah, teungoh malam. Hana jaga, Allah Taala hana geujak siksa hamba geuh. Sabab itanyoe lam teungeut nyan gohlom meuté teuh. Innallah.